Tinapalabas. Tinapalabas sa mga samal tinusakbayan. Dahil dinapalabas ang kay Bingas ng gabalikin panakapaay. Anang nasong sinugan, ket may buyog sa inlek, ana magarukos na paitanulwa. Ngemkas na kaparswaan tinulong, umbaas tinagtangi pasipngit ni Rabi. Tumtuar anaraar ni barungag sapa tapno umungar baru anamnama. Namnama asubad ni napait anapalabas. Ket may buwang de isem ken garakgak. Kagiddan ti panaglunit tinaunig ken na sa masugat. Tinapalabas. Kadwan niyang daw, nga pa nakidanong ka na kayo di programa tayo. Tinapalabas. Dahil di pagayam yun ni Robert de la Cruz, nga mga duwayo itilasod ti maysa nga oras. Tapno hindi tuloy nga ibasa dahil surat nga nakipalaunan ti biyag, ni pagayam tayo Carla. Kadwa tayo manin iti technical control ni Maki Paulino Agustin, kaya di pagayam yun ni Robert de la Cruz. Nga mangituloy, tapno di kastain tayo ibasa, pero isurat niya na kay palaunan ti pakasaritan ti biyag ni pagayam tayo Carla. Papagayam intay unainen yung pagyamanan di kitinayat ni sponsors tapno may danon ti programa tayo nga Tinapalabas. Pagyamanan tayo ti Kalawagan Belisario Farm na Mr. Dado Belisario kani Ma'am Janet Belisario iti Baresbes Dingras, Ilocos Norte. Kastapay nga pagyamanan tayo ni Ma'am Elis Tamayo iti barangay number 16 Bacara, Ilocos Norte. Thank you very much Mike kani Erlinda Permin Hood nga taga barangay Naglikwan, Pasukin, Ilocos Norte. Pagyamanan tayo pa iti viewers kani sponsors tayo manipuri jay Balasyo Taaw ni Hazel de la Cruz Alonzo dita Las Vegas, Nevada, Estados Unidos. Ni Carmela Walker nga dami di San Diego, California, Estados Unidos. Thank you very much. Ni Miss B Fiesta ejay Honolulu, Hawaii. Kastapay ken ni Ami Ancheta iti Stockton, California. Thank you very much kani gayem tayo nga ni Jewel Centillas nga DJ Maui, Hawaii. Ken pagyamanak diti kayong ko ken kabsat ko ni Chris ken Marisa Siroma nga DJ Eva Beach, Hawaii. Padaanan yun papagayam kalpasan ti panangipatangatang tayo kariti sa bali pay sponsors. Erogita iton, when sublianan iton deti surat nga na kay palaunan ti pakasaritan ti biag ni pagayam tayo Carla. Kalikagom tayo, tinanad pa nakatarimaan kan para kasalwad di kitilugan tayo. No adda problema tilugan na naanad di kalidad ti serbisyo ti ECF Auto Parts and Accessories Trading. Ijaya da di sumaganad serbisyo. Change oil, overhaul, wheel alignment, wheel balance, engine scanning, under chassis, electrical service, tires and batteries, air conditioning, suspension, brake service, clutch repair. Adaan da pa iti ado nga pyesa ken aksesorya akayat yo may kapet ka di tilugan nyo. Man nakigayem di empleyado nga agserbi ka na kayo. Masarakan ti amyananen ti Imelda Cultural Center, barangay number 3 San Nicolas, Ilocos Norte. Kukwa imatmatunan ni ABC Federated President Ilocos Norte Elmer Failogna. ECF Auto Parts and Accessories Trading, Auto Repair Shop. We care for your car like no other.
Adung diri nakapadas ken napnek tinda panagnaed ken panagpasyari Reflections Beach Resort and Hotel. Adaan day tila pipintas nga air condition na kwarto para kada kayo ken ti pabilyayo pakairamanan gagiyem yo. Mangeg ti awing ti baybay kas tamet ten ti pakasalibukag rik na nga angin. No kaya't yumet ti agpasyar ken nagpiknik adaan da ka rin ti nalalawa nga cottages nga adaan pa ti video okay pagliwliwan nyo. Reflections Beach Resort and Hotel, masarakan ti barangay number 37, Kalayab, Lawag City, Lauden ti Fort Ilocanja Resort Hotel. Para ti reservations, tumawag di cellphone number 0920-8426-633. Kukwa kinimatmatunan ni Mrs. Heli Buyat. Reflections Beach Resort and Hotel, relaxations at its best. Dagiti ka iliwa putahe when numakan, intay amin ramanan, ijay Steps Food Hub, iserbida digiti sumaganad, kasti tap silog, pork silog, long silog, bang silog, hot silog, two silog, spam silog, combo meat to meat, sizzling sisig, sizzling hotdog, sizzling pork, sizzling bangus, kastapay di sabsabali, alutong bahay, pakaramanan, tinaimas nga special, empanada. Naanad ken nadalos ti panakaisagana digito yamakan iti Steps Food Hub. Masarakan ti barangay 16, Bacara, Ilocos Norte, sangi iti Rangtay. Steps Food Hub, sindadaan nyagserbi kada kayo tinaanos ngagtagikwa Aileen Akub. Steps Food Hub, binabalik-balikan ang sarap araw man o gabi. Daytoyen tinurore digiti agisem karidi daan na lugan wenno digiti mauawagan iti vintage car. Dandanin ti panaglukat ti DRT Auto Restoration. Manipod ti multi-awarded nga agtagikwa ani Mr. Danilo Torres. Ditoy nga ramiden dati panagisubli ti husto alangat ti lugan nyo manipod tawen nga rimwar ti modelo na. Eksperto ken di kalidad ti trabaho, malaksit iti data. Ijaya dan tupay ti panakatarimaan digiti modelo alugan nyo iti naing kalintegan na presyo. DRT Auto Restoration, manipod kadaanan, aging gana iti kamodeluan na lugan, inda atensyonan. Narod kakailian, padaanan ti panaglukat ti DRT Auto Restoration. Kukwa kinamatmatunan ni Mr. Danilo Torres, tinangyalat ti kangato na pamadayaw, iti kaudyan nga Mias 2022, Wenno Manila International Auto Show. Basarakan iti Biak na Batu Street, barangay number 21, Lawag City. DRT Auto Restoration. Sawa ka na ba sa pare-parehas na lasa ng lechon manok? Ito sa King Galitos, kung saan ang panlasa mo ay concern ko, siguradang kasasarap. Marami nang nakasubok at nakatikim ng King Galitos lechon products at talaga namang na-enjoy at naging paborito nila ang aming lechon. At dito, makakasiguro ka na malinis at ligtas ang aming produkto. Kaya tara na, subukan ang aming napakasarap na lechon manok. Ang talaga namang napaka-crispy King Galitos Yempo. Ang aming delicious at siksik sa laman na lechon belly. At siguradong walang tinig na boneless bangus. Enjoy your meal! Nagito'y ti pakasarakan kariri branches ti King Galitos, Fort State, Parañaque, Marcelo, Parañaque, Molino, Cavite, Primark, Noveleta, Cavite, Tanza, Cavite, Magdalena, Laguna, Mahayhay, Laguna, Calamba, Laguna, Deparo, North Caloocan, Primark, Bagumbong, North Caloocan, Kingstown 2, North Caloocan, Villa Cristal, North Caloocan, Liano, North Caloocan, Primark Bridgestone Camarin, North Caloocan, Primark Arherton, Fairview, Quezon City. Sa Uyo, Fairview, Quezon City. Ken padaanan ti panaglukat ti sa balipay nga branch ti King Galitos iti Santo Domingo, Fairview, Quezon City. Ken Primark Kasiglaan, Montalban, Rizal.
papagayam, ngayon tayo tuloy, ti programa tayong Tinapalabas. Inagaroon ni tuloy ngay basa dati surat nga nakaipalaunan ti pakasaritaan ti biag. Ni pagayam tayo, Carla. Nagrikepen ti klase wenno sameren iti dede gundawan. Naipilamit din ti kandidatura dagiti kandidato para ti basing kawel ti politika. Adda dagiti gundaway nga sano na yen nga makaumumay ni Angelo magpasyar kanyak. Ngamin ket bisidan nga agsursursor iti grupo ni Engineer Militon nga agpaidasig kas mayor. Iti dede gundaway. Nagbali na kanaliday gapidikawan ni Angelo. Wenno saanen niya makasarong karpay kaniya. Diyak maawatan tiriknak tawan metpay tinagkawa nagkinaawatan ni. Wenno saan kami metpay nga agayanayat. Ngem, kaslasap sa pulet ni Angelo kaday di agundaway Manong Robert. Malem, kabsat ko, ada kidi tiruar ti balay mi. Wen, ada kidi tiruar ti balay mi idita, agsardeng ti may sangalugan. Sa anak lakit di nga nagkamali. Dahito ti lugan nga, iturturong menuman manihwen ni Angelo. Napalalo nga ragsak ko, aglalo lang nga ruden kabsat ti makitak ni Angelo, nga bimaba iti nasawa lugan. Kasla nagpayak digiti sakak nga simabat kini Angelo iti dede agundaway. Marik na nga ta ni Angelo no kasano ti gagar ko ang makakita king kuana Manong Robert. Nabayag nga saan ka nga nakita Kinunak imisem ket kinunana nga wen nga rod. Busy kami nga mineng kita engineer nga agsursurso. Aglalo iti panag papapan na karigi barbarangay. Kinagat attender karigi programa. Saan ka di nga maipawil deta? Saan pa nga nang rugi ti kampanya ngem agsursursur kayo? Kinunak. Saan met siguro gaputa imbitado met ka dagiti programa pakirmanan dagiti naduma-duma nga pasken. Iso ti bubrami. Uy gayam. Awatem dito yo. Chocolate para kin ka. Inawat ko Bumbo Robert, wenno Manong Robert, nga napalalo itiragsak na. Thank you Manong Angelo Thank you iti deti nga chocolate. Uy gayam mapanta dito balay. Mga no, agungit man ni tatang mo wenno adaman ti pasagid na ni tatang mo. Saan? O may kakit din. Agyaman na Crickmar de la Cruz ti panang share mo. Please send stars also. Thanks. Idada kami ni ti unig ti balay, Manong Robert. May nga talaga ni tatang ket kinuna naman niya. Ada kamit gayam.
kumusta ti boss mo nga kandidato? Ay, nasayat met tata. Busy nga ro din yung agsursur ka dagiti nagduduma nga lugar. Ken agat Agyaman attender nak ka dagiti Eileen Pasken. Ballesteros, please share and send stars. Thanks. Imisim laeng ni Angelo iti day nga rabak ni Tatang Kingkwana. Ni Tatang Met. Data manin ti topikum may panggip manin kada engineer militong kani mayo. Siyempre awan na. Sandak pulos nga mabaliktad. No, mayor, mayora. So ti suportara. Awan ni militon. Kinunana. Ay sige. Panagsarsarita kayo. Agyaman nak Eileen Ballesteros, ti panang share mo. Please send stars also. Kita ka dagiti Thanks. trabaho iti talon. Idudududwa kami kani Angelo Manong Robert. Dita nga indarirag namanen ni Ayat. Carla, saan mo ka di pa nga madesisyonan, no? Awatin ti di jayak king kang Ayat. Dita ka manin. Kunakin ka nga agadalak pa eh. Nung makauray ka, mabalin nga. Awatik to ta Ayat mo, no? Makaturpusak. Ang mabayag pa'y Carla. Dua tawin pa'y sa kanto agturpus iti kurso. Dito ti pakakitan no talaga nga patpatgen nak when no ay ayatin nak ngagpaysa. Masapo lang nga masintir ka met gen maysa. Saan ka nga dito yung probinsya mi? Saan ka nga taga dito eh? Taga sa balik ka nga probinsya. Amangan ta adamitin asawam when no adan pamilyam. Ngamin ni may kalaing nagtrabaho tapno agserbi ka kas driver bodyguard engineer militon. Kinunak. Napadumog ni Angelo. Di ka makasao. Pudnutin baga kaya? Siguro adan asawam ije probinsyayo. Wenno agsusukot ti girlfriend mo ije probinsyayo. Kinunak. Inyangad na ti rupa na ket kinunana ti kastoy. Awan ti asawa. Awan ti kaayanayat ko ijay lugar mi. Mamati ka man wenno saan. Sika ti kaunaan na babae nga nakariknaak iti ayat. Sika ti kaunaan na babae nga nangipudnuak. Iti makunkuna nga ayat. Ladawan tiragsak ko iti day di nga nangigak manipod ka ni Angelo. No saan ko nga tanga pilpilitin nga liklikan nga makadlaw when no maamuan na tipudpud no ariknak. Amangan no arakope kon ti lalaki nga kasangsangok nga ni Angelo Manong Robert. Agingga nga nagpakada ket kinunana. Sakbay nga agawid ket mabaling ka di nga awisin ka. Awisin nak sa dinno. Agpasyerta. Wenno mapantamangan. Mapanta. Agpaspasyer iti igit ti baybay wenno sa dinula dita nga mabalin nga pagpasyanan. Kaya't kumit nga mapasyer ti probinsya ti Ilocos Norte saan nga pasyer nga mangsursurot latan iti busko a kandidato. Orita umitin ti klasen. Pangasim. Di na kadinot pa ayon ragsak ko nga makadwa ka wenno kadwa ka nga pasyar wenno mangan. Kaano ti kayat mo? Sinaludsod ko. Endo no bigat agpamanila ni Engineer Meliton. Dagiti kakadwak sumurot keng kuana. Idinto nga kami agbati kami ta. Ti kano kabsat nati surutan mi tayo ti mangiproxy keng kuana kada iti pasken nga papanan na. So nga mabalin nga libre akto into no bigat wenno into no awan ni Engineer Melito. O sige,
Ngayon pasyar lang ken awan ti panangidardarirag ti ayat-ayat. When? Kinunak. Imisem ni Melito, imisem ni Angelo Manong Robert, ket dita, ngayon tuloy na tinagpakada. When promise, sige nga Ruden. Bye-bye. Pagayam idultuloy dito nga ibasa dito surat ni pagayam tayo nga Carla. Pagyaman tayo di kitinayat nga sponsor si programa tayo Tinapalabas. Kalawagan Belisario Farm babaeng kada Mr. Dado ken Mrs. Janet Belisario edi Barisbes Dingra, Ilocos Norte. Elis Tamayo edi barangay number 16 Bacara, Ilocos Norte. Thank you very much pa kani Ma'am Erlinda Perminhood nga taga-barangay Naglikwan, Pasukin, Ilocos Norte. Thank you very much kani Hazel de la Cruz Alonzo nga taga Las Vegas, Nevada, Estados Unidos. Kastapay nga pagyamanan tayo ni Carmela Walker, San Diego, California, Estados Unidos. Thank you very much kani Miss B Fiesta, Honolulu, Hawaii. Kastapay ni Ami Ancheta nga di Stockton, California. Thank you very much pa kay Mr. Jewel Centillas, Manibuditi, Maui, Hawaii. Thank you very much kay ni Mr. Chris Shiroma and Marisa Shiroma at Eva Beach, Hawaii. Kalikagong tayo, tinatag pa nakatarimaan kan para kasalwat ikidilugan tayo. No ada problema tilugan na ada detalye serbisyo ti ECF Auto Parts and Accessories Trading. Ijaya natin sa mga serbisyo. Change oil, overhaul, wheel alignment, wheel balance, engine scanning, under chassis, electrical service, tires and batteries, air conditioning, suspension, brake service, clutch repair, at ang napay di adong pieta ken aksesorya ako huwag ikapit ka rin ilugan nyo. Man nakigayan di kaya magserti ka na kayo. Masarakan di at natin di Melda Cultural Center, barangay number 3 sa Nicolas, Ilocos Norte. Kupa, imatmatunan ni ABC Federated President Ilocos Norte, Elmer Pagod. ECF Auto Parts and Accessories Trading, Auto Repair Shop. We care for your car like no other. Ano din na hindi pa nagnay, yung paragpasyo, Preston's Big Resort Hotel. At ang pinda ay kondisyon na kwarto, para na kayo sa pamilyayo, para naman ang gagiyo nyo. Magnet niya ang pinabay, kapag pang salibukang rig ng hangin. No kaya pinadyak pa siya pinagpiknik, at dadari tinatalawa nga cottages na okay, pagliwliwan niya. Preston's Big Resort Hotel, no para sa barangay number 37, Kalayang Nawag City, Hotel. Para reservations, tumawag sa number 0920-8426-633. Huwag magmutunan ni Mrs. Hedy Buyat, Presons Big Resort and Hotel, Relaxation at Expense. Dili ka ililiw ang tahe when numakan. Intay amin ramanan, Ijay Steps Food Hub. Iserbida tigil sumaganan, kasi top silog, pork silog, long silog, bag silog, hot silog, two silog, spam silog, combo meat to meat, sizzling sisig, sizzling hotdog, sizzling pork, sizzling bangus, kastapay di sabsabali, alutong bahay, pakaramanan, tinaimas nga special, empanada. Nanad ken nadalos ti panakay sagana di kito yamakan iti Steps Food Hub. Masarakan ti barangay 16, Bacara, Ilocos Norte, sangi itirang tay. Steps Food Hub, sindadaan ngagserbi ka na kayo, tinaanos ngagtagikwa, Aileen Akub. Steps Food Hub, binabalik-balikan ang sarap, araw man o gabi. Dahito yan, tinurore di kiti agisem karididaan na lugan wenno di kiti mawawagan iti vintage car. Dandanin di pa naglukat ti DRT Auto Restoration. Manibot ti multi-awarded nga agtagikwa ani Mr. Danilo Torres. Dito'y nga ramiden dati pa nagisubli ti husto alangat ti lugan nyo, manipod tawen nga rimwarti modelo na. Eksperto ken di kalidad ti trabaho, malaksit iti data. Ijaya dan tupay ti panakatarimaan di kiti modelo alugan nyo, iti na kalintegan na presyo.
DRT Auto Restoration. Manipod kadaanan, aging gana iti kamodeluan na lugan, inda atensyonan. Ngarod ka kailian, padaanan ti panaglukat ti DRT Auto Restoration. Kukwa kinamatmatunan ni Mr. Danilo Torres, tinangyalat ti kangato na pamadayaw, idikaw dyan nga MIAS 2022, Wendo Manila International Auto Show. Basarakan iti Biak na Batu Street, Barangay number 21, Lawag City. DRT Auto Restoration. Sawa ka na ba sa pare-parehas na lasa ng lechon manok? Dito sa Kindali, kung saan ang panlasa mo konsum ko siguro na mapapakong sarap. Marami nang makasum at nakatikim ng Kindali's lechon products at talaga namang na-enjoy at naging paborito mo ang aming lechon. At dito, makakasiguro ka na malinis at ligtas ang aming produkto. Kaya tara na, subukan ang aming napakasarap na lechon. Ang talagang napaka-crispy, crispy, ang aming lechon at siksik sa laman na lechon. At sigurado walang tinig na bonus bangus. Enjoy your meal! Pagdarakan kari branches ni King Galitos, Fort State, Parañaque, Marcelo, Parañaque, Molino, Cavite, Primark, Noveleta, Cavite, Tanza, Cavite, Magdalena, Laguna, Mahayhay, Laguna, Calamba, Laguna, Deparo, North Caloocan, Primark, Bagumbong, North Caloocan, Kingstown 2, North Caloocan, Villa Cristal, North Caloocan, Liano, North Caloocan, Primark Bridgestone Camarin, North Caloocan, Primark Arherton, Fairview, Quezon City. Sa Uyo, Fairview, Quezon City. Ken padaanan ti panaglukat ti sa Balipay nga branch ti King Galitos iti Santo Domingo, Fairview, Quezon City. Ken Primark Kasiglaan, Montalban, Rizal. May ladawan no kasano ti kinaragsak ko iti day agundaway. Manong Robert. When tunggal umay ni Angelo, when sarungkaran nak ni Angelo, napalaus ti ragsak ko. Kas lamang mangigkulat tarig tibus na when balikas na. Kang runan na ti panangibagana nga naragsak no kadwanak nga nagpasyar. Ay Carla. Sa malin sa deti nga marikrik nam Carla. Angin, kasanon no, matinag tiriknak keng ko anak napalalo ti pambagbaga datatang yan ni nanang nga sa anak pa ilang nga makiayat. Diyos ko, tulungan nak. Mariribo ka na kiti deti nga marikrik-nak kini Angelo. Manong Robert, hindi. Masidig gayam ni nanang nga jak na pupunan. Hoy Carla, malemen. Ikakasin na digit ina isalapay nga linabaan mi tay bigat. Nakatunga nga kami talata dito nga mang pet-pet-pet ka dito nga. Ano dito ya? Tsokolatin sa. Ay, uwen nanang. In regalo, intid ni Angelo kanya kita di magas dito balay. Angelo manen. Huy Carla, laglagipem ti kang kanayong mga ibagbagagin ka. Saan ka pa'y nga makiayan ayat? Ken, data nga Angelo, panunutem, amangan ta, adaanin iti asawa, adaan ti sa bali nga kayan ayat, wano, adan pamilya na iti probinsya nga nagapon, at taga ano kami nitayin? Ay, sige nang, mapanggunakasin, di kiti nakasalapay nga linabaan. Panawang ka nanang.
pa nagakakas ko karitin linabaan nga na isalapay. Manong Robert, nilata ang helo ti panpanunotek. Igigam ko pa ikit di ti tsokolate nga inded na. Namaga ang gayam amin yan dikito eh. Masapol nga kasi kunta, mapana ko nito ulit ti balay. Ay, pit ko pa ilagayam ti tsokolate nga inded ni Angelo. Amangan ta makita nak ni Nanang kit dilawin nak man. Namuna ta, naungit ni Nanang no. Saan mo nga, saan niya pulido ti panagtrabaho? Ay apo, deto'y sabit din ti kung kunada nga ayat. Deto'y sa nga talagang Diyos ko. Nadanon ti rabi kabsat. Wen, panpanunuti ko ti tulag mi nga panagkita iti kabigatan na kini Angelo. Kaya nagpasyar kami. Ang kasanun no, idarirag naman ti ayat natin. Diya akong maliklikan ti sus apo. Sa anak sa kaingin naman kabigkita king kwa na. Manganta, diyak to may kaawit ti riknak. Kaya mabalusing-sing ko ti bilin datatang kininanang kanya. Manubert, iti dedi nga gundaway. Agin innagaw iti saan kenwen ti panunot ko. Saanen niya magipagkita? Ngem kasla gumargarot mettoy bagik. Wen nuriknak nga makakita kin ni Angelo para iti tulag mi. Kinanya laingin ti saritain na wenno sa uwin na kanya kamahanta kaguranak. No, injanek wenno saan ko nga tungpalin ti tulag mi ngagkita kami ti kabigatan na. Magamuditan. Magipagkita aklat tang kengkwanang masapul nga tiredik ti bagik. Masapul nga tiredik ti riknak. Sang ko nga'y palubos nga mayagos ti riknak kengkwana. Diakon maliklikan niya talaga sabsabalin dito nga marikriknak kini Angelo. Nadanon ti bigat. Nasapapay kabsat ko. Alas 5 nga tayo di parbangon, hindi bibangonak. Ngamin nagbalin meten nga ugalik ti masapa nga mapaniti kusina tapno siyakon ti mangisagana iti pamiga. Tay supay nga obrayan ni Nanang. Ngami di nga bigat ket ganado ak. Ganado ak nga mangisagana iti pamigat mi. Iti sibubukil a pamilya. Mabalin ka, bunga dayto iti kalikagom ko nga makipagkita kini Angelo. Lipasekon ti trabaho. Alas 9 king kana kano ti alas 10 ti pananguray na kanya kiti nagtulagan mi. Agpakada aktulat tang kadatatang kin ni Nanang nga kasla da mapang kugatangin nga masapul ko iti panag-eskwela kinto no aglukat ti klase. Data tinagbalin nga desisyon ko kabsat ko. Agpambara kadatatang kin ni Nanang nga mapanag iti sentro. Tapnon di kasta adda kaslagatangik. Ngem ti kinagpaysuna, agkita kami kini Angelo. Bayat nga mabigbigat kami kariti kakabsat ko kastamit teng kadatatang kini Nanang. Ditan nga nagpakadaak. Nang, tang, mapana ki di sentro damdama ha? Natiba pa mukwen iti sentro kita umet ti klasem. Kuna ni tatang. Ada mapang kugatangin. Mabaling nga mausar kunto yung naglokat ti klase. Ikatapay nga itatiba pa mo pa ng gatang. Di mo to kumagatangin yung no mapangkan. Isupay tapletem. Insalingbat ni Nanang. Saan niya road tamasapul nga basaek. No estudyarek di jay. DJ to ti may sakari kiti leksyon mi kano iti
Kadakto niti third year college. Kastaya. Sige. Aginaw ka pa ya. Mga panawang man latan, di panganan tayo, di ta lababo nga, di may nawang, kutuneng kada. Dami namin. Kuna ni tata. Si kamit tatang kaslala kang kanayon nga, adalang met adjak may nawan no. Di kemit ngamin makigiddan no, da dumaamangan. Tunukwan ni bati ulat na ditan. Ore kaliplipas ko na ginaw, kaliklikod ko iti lababo. Adaman ng baso, adaman ng pinggan, adaman ng kutsara, adaman ng tinidor. Nudad duma, maipaklib pa dito ti kaserula. Bayat ti panangin inaw ko itinanganan mi ti daydi nga pamigat. Manong Robert, nakaragragsakak, umis-isemak. Saan lang ati matak tinarayray no digit. Kasladyak pa yan may igahawid ti, iisem tingiwat ko. Epektibo ti. Nagbali na pambarko datatang kininana. Nga kaslad din naggatangin na kasapulak to iti panagadar ko. Angin, inakmet makipagkita kini Angelo. Talaga nga sikang Angelo ka. Pati panagulbud ka datatang kininanang. Maaramid ko pa yan gapukin ka. Sawa ka na ba sa pare-parehas na lasa ng lechon manok? Ito sa Kingdom, kung saan ang panlasa mo'y konsyon ko, sigurado nga patakong sarap. Marami nang makasubo at nakatipin ng Kingdalitos lechon products at talaga namang na-enjoy at naging paborito nila ang aming lechon. At dito, makakasiguro ka na malinis at ligtas ang aming produkto. Kaya tara na, subukan ang aming napakasarap na lechon. Ang talagang napaka-crispy, Kingdalitos lechon. Ang aming puso at siksik sa laman na lechon. At sigurado walang tinig na bonus bangus. Enjoy your meal! Gary branches ni King Galitos, 4th Street, Parañaque, Marcelo, Parañaque, Molino, Cavite, Primark, Noveleta, Cavite, Tanza, Cavite, Magdalena, Laguna, Mahayhay, Laguna, Calamba, Laguna, Deparo, North Caloocan, Primark, Bagumbong, North Caloocan, Kingstown 2, North Caloocan, Villa Cristal, North Caloocan, Liano, North Caloocan, Primark Bridgestone Camarin, North Caloocan, Primark Arverton, Fairview, Quezon City. Sa Uyo, Fairview, Quezon City. Ken padaanan ti panaglukat ti sa Balipay nga branch ti King Galitos iti Santo Domingo, Fairview, Quezon City. Ken Primark Kasiglaan, Montalban, Rizal. Daytoyen tinurure di agisem karididaan na lugan wenno di mauawagan iti vintage car. Dandanin di panaglukat ti DRT Auto Restoration. Manipod ti multi-awarded nga tagikwa ani Mr. Danilo Torres. Ditoy nga ramiden dati panagisubli ti husto alangat ti lugan nyo manipod tawen nga rimwar ti modelo na. Eksperto ken di kalidad ti trabaho. Malaksid iti data. Ijaya dan tupay ti panakatarimaan di modelo alugan nyo iti na kalintegan na presyo. DRT Auto Restoration. Manipod kadaanan ang hinggana iti kamodeluan na lugan, inda atensyonan. Narod ka kailian, padaanan ti panaglukat ti DRT Auto Restoration. Kukwa kinamatmatunan ni Mr. Danilo Torres, tinangyalat ti kangato na pamadayaw, irikaw dyan nga Mias 2022, Wenno Manila International Auto Show. Basarakan iti Biak na Batu Street, Barangay number 21, Lawag City. DRT Auto Restoration. Dagiti ka iliwa putahe wenno makan. Intay amin ramanan, ijay Steps Food Hub. Isertida dagiti sumaganad. Kasi top silog, pork silog, long silog, bag silog, hot silog, two silog.
spam silog, combo meat to meat, sizzling sisig, sizzling hotdog, sizzling pork, sizzling bangus, kastapay di sabsabali, alutong bahay, pakaramanan, tinaimas nga special, empanada. Nanad ken nadalos ti panakaisagana di kito yamakan iti Steps Food Hub. Masarakan ti Barangay 16, Bakara, Ilocos Norte, sangi iti Rangtay. Steps Food Hub, sindadan ngagserbi ka na kayo, tinaanos ngagtagikwa, Aileen Akub. Steps Food Hub, binabalik-balikan ang sarap, araw man o gabi. Adong diri na kapag hindi pa nag-net, yung paragpasyo, Preston's Big Resort Hotel. At ang nagpapinda, condition na kwarto, para sa nakalog sa pamilyayo, pagkakaroon ng gabi nyo. Makiti ang kapit pang salibukang rig ng angin. No kaya tumedyan pa siya pinag-picnic at dadari tinatalawa nga cottages na dito okay. Pagliwliwanyan, Preston's Big Resort and Hotel, Naparang Barangay number 37, Kalayang Nawag City, London, Resort Hotel. Para reservations, tumawag sa number 0908-426-633. Huwag matmutunan ni Mrs. Hedy Buyan, Preston's Big Resort and Hotel, relaxation at expense. Kalikawang tayo, tinatagatan na katarimaan kan para kasalwat ikidilugan tayo. No at na problema tilugan na naatap dito servisyo ECF Auto Parts and Accessories Trading. Ijaya natin sa mga servisyo. Change oil, overhaul, wheel alignment, wheel balance, engine scanning, other chassis, electrical service, tires and batteries, air conditioning, suspension, brake service, clutch repair, at ang napay di ato mga piyeta at aksesorya at ang ikapit ka rin ilugan nyo. Manatigayan di kaya magservi ka na kayo. Masarakan di at kananin di Melda Cultural Center, Barangay number 3 sa Nicolas, Ilocos Norte. Kupa, imatmatunan ni ABC Federated President Ilocos Norte, Elmer Pagdagna. ATM, Auto Parts and Accessories Trading, Auto Repair Shop. We care for your car like no other. Pagyamanan tayo pa, iti sponsors tayo, nga tikas iti Kalawagan Belisario Farm, da Mr. Dado Belisario, ken ni Mrs. Janet Belisario, iti Baris Best Dingra, Ilocos Norte. Pagyamanan tayo ni Ma'am Elis Tamayo, iti Barangay number 16, Bakara, Ilocos Norte, kastapay ni Erlinda Perminhood, nga taga Barangay Naglikwan, Pasukin, Ilocos Norte. Thank you very much ken ni Hazel de la Cruz Alonzo, nga day Las Vegas, Nevada. Ni Carmela Walker, pagyamanan tayo, manipod San Diego, California. Ni Ami Ancheta, di Stockton, California. Mr. Joel Centillas, nga day Maui, Hawaii. Ken ni Mr. Chris and Marisa Shiroma, eri Iba Beach, Hawaii. Ti oras si Dedi Agundaway. Wen kabsat ko. Taltalantani ko ti kalsada nga umamang iti nagtulagan mi ken ni Anghelo nga pagkitaan ni. Ada ko iti sentro ti ili. Wen kabsat. Kasla Jack may gawid iti yaaksaw di iti saka. Jack may gawid nga umasideg iti lugar nga nagtulagan mi nga engkam pagkitaan. Asideg ako ni di makitak nga nakatakder ni Anghelo. Nakagugwapo ni Anghelo iti arwat na. Naka-rubbers si di puraw. Kastamet din naka-fit ti pantalon na. Naka-t-shirt met laing iti puraw. Bumburog. Manong Robert. When kabsat ko idi makitak ket talaga nga kasla pimaspas manen ti aksaw ko. Nakaisisem idi mapasungadan na. Nabayag ka din? Saan? Mga 5 minutes ko nga tapay laing agur-uray. Narigat nga min tilugan iti ayan mi. Amumiten. Away ti ayan mi. Agure ka iti lugan niya. Umay dito yung sentro. Sa dino ti papananta nga pagpasyaran niya ko nam. Ngimulite ka, tulag ket tulag, awan ti mangidukdukit iti ayat-ayat.
Kinunak ngayon balaag no pwede kaon ga ket kalikagom ko nga ibalikas namanen nga ayayatin na ka. Madamdama pa'y Bombo Robert, when manong Robert, adda kami nito uneg ti maysa nga restaurant. Kinayat na ngamin nga, mangan kami wenno agmerienda. Sakbay nga agpasyar. Oh, anya ti kayat mo? Agorder ka no? Pilya mo ti kayat mo. Kinunana, inyawat na kanya ti menu wenno listaan dagiti babalin niya ma-order. Kasla mabaina kini Dedi Agundaway. Oh, kit kita emetlatan. Ibaga mo na ano niya ti kayat mo. Sandwich lang kanyak ken kalamansi juice latan. Iso ti kayat ko nga inumin. Sandwich? San Masapon nga gurder ka iti babalin nga pang lunch tan wenno pangaldaw tan. Anya laing ti oras oh. Alas 11 sa pailaing. Mangal daw tan. Kinunak. Wen. O sika nga ro din ti makaam mo. No anya ti kayat mong orderin na pangal daw ta. Isundo meten ti kanek. Kinunak. Kayat mo ti sinigang? Sinigang nga na. Sinigang nga baboy, sinigang nga karne ti baka, ikan. Kasla mamiss ko ti sinigang nga karne ti baka. Nabayag sa nga jak na karaman. Ay mas kaditi sinigang da ditoy. Kinunak. Wen, dito ti pangpanganan mi kada engineer no, rumor kami. Ay, sumit lang nga kabisado mi ti deti nga sikat nga restaurant. O sige, makaamukang ka diti orderem. Anya ti kayat mo, isuntumit din ti kayat ko. Agsarsarita kami. Ken ururayan mi ti inorder mi amakan. Pagayam ko. Wen. Madamdama pa'y kasla nagkalma ni Angelo. Apay nga. Di kami tin maununi. Ada ka di pang panunutem? Wen numailiw ka iti lugaryo? Ada ka iliw mo nga tao'y di lugaryo? Enya nga ako. Ay, saan? E di laing kalmangkit. Timawagak ka rin tinagan na kanyak. Kang runan na kininanang ko. Nakikinimusta akmet katakwada. Ninanang mo when no girlfriend mo, ti kinatinawag mo. Ninanang ko kunak lang aro din. Api ayang ipapilit mo nga da kaya nayat ko. Awan. Awan ti kaya nayat ko. Naibagak lang arot king kaidin nga. Sikat ikaw naan nga nang ibaga akit ayat. So nga, mamati ka kumakanyak. Awan ti kaya nayat ko iti probinsya mi. Dalaing tatang kininanang ko kenti. Dua nga kakabsat ko ti katintin next kin. Katintin nawag ko iti probinsya mi. Sikakit niya min. No api nga di mo pailaing awatin ti ayat ko. Hoy. Kunaking ka nga. Saan nga digita ti pagsaritaan ta? Ket si kamit ti mangirugi. Ibagam nga da katintinawag ko nga girlfriend ko wenno kaya nayat ko iti probinsya mi. Sa itata, iring-ring ko ti ayat ko. Agungit ka. Namit din. Saan nga balanse nga trato detan Kinunana sa imisem kabsat ko. Adada nga kasla maguyugoy ti riknak nga makakita iti nagwapo nga langan ni Angelo aglalo no umisem Manong Robert. Napuputan kabsat ngayon parabaw ni Angelo ti ima na kadagiti imak nga da iti rabaw ti lamisan. Kayat ko idi nga guyuden ngem
Kaslad na mangigaw gawid kanya. Agingga nga nariknak kabsat nga nairot ti panang petpet na. Iti maysa nga imak. Wenno bukot ti dakulap ko. Kagiddan ti panagbalikas na ket kinunana. Carla, no pa imbagam nga jak, idukit ti ayat ko ken ka. Jak may gawid ti riknak. Ay ayating ka unay-unay, Carla. Ay ayating ka unay. Ikariking ka nga sikat ti umuna ken maudi nga babae ngayon nakayaten. So nga pangasim. Pangasim aklunim ko man ti ayat ko. Kamunon niya ti aramide kiti day agundaway. Nakapitpit ni Angelo iti imak kabsat ko. When? Ken jakmet kayatin nga katen. Aging gana nga inpereng kon di kiti matakkin ko ana. Inpereng ko ket nakipinnereng met kanyak. Nagbalikas nga kastoy ti balikas na. Pangasim. Ay ayatin ka unay. Ay ayatin ka. Ay ayatin na kadimet. Kinunana. Jack na alwadan bomborop manumanong Robert. Ket dita nga naibaga weno na itunged ko ti iulok. Nga kaslay imbagakon nga ay ayatekmet ni Angelo. Nalpas kami anangan, nagpasyar kami nga rod. Ngembayat ti pa nagpasyar, wano pa naglugan mi iti lugan nga inusar ni Angelo. Saanen niya, gagangay nga konversasyon ti pa nagsarsarita mi. Ngamin kabsat, kasla talagan niya da nagkinaawatan mi. Wano adan relasyon iti nagbetan mi. Aging nga jak napuputan nga iti igid ti maysa wenno ti igid ti kalsada nga taltalantanen mi. Insardeng na tilugan ket dita nga iniggaman na ti imak. Napalalo ti ragsak ko. Idi pa nagtunged mo ken panangawat mo ti ayat ko. Ay ayating kaunay. Kinunana ket inrakos na ti ima na iti bukot ko. Sana in pangato iti teltel ko. Inawid na ti rupak nga inya sideg iti rupa na. Ket jakon napuputan nga inagkan na digiti bibig ko, Manong Robert. Dahil ti damo nga panaka riknak wenno pannakaagek ko iti bibig. When kabsat. Jakon na igawid pa'y ket sinubadak ti agek ni Angelo. Agingga nga naalak ti riknak nga kasla mabain ket kinunak. Manganta, adda makakita ka data dito eh. Pangasim, mapandan iti papananta. Saan niya ti agin innagi kiti unig ti kutse ti aramiden ti deti nga igit ti kalsada. Mapantan. Kinunak. Dita nga minesmesan ni Angelo ti Manibela ket pinagtaray ng tilugan. Idagtartaray tilugan sa dino ti kayat mga papanan. Kinunana. Iti kunam nga pagpasyaan ta. Mapantang aro ti igit ti baybay. Uri na pudot mangupatan iti cottage nga pagyananta. Ken gumatang tanton iti meriendata ta sadyetan nga agsarsarita. Dayta nga rod tinagtumpungan ti tulag mi nga mapang kami ti igit ti baybay, Manong Robert. Papagayam kaya tayo man niya ilipas para iti may kadwan niya parang wano pa nakaibasa dito surat ni pagayam tayo Carla ng ti oras ket saan na ngay palubos. Padaanan nyo ti may katlong bansada dito pakasaritaan ti biyag ni pagayam tayo Carla. Anya ti pagbanagan, ti ayanayat,
da Angelo ken ni Carla. Santo nga tanga maduktalan dagiti naganak keng kuana nga sinalungasing na ida. Gapu iti panangipawil da nga makirelasyon tayo laing. Padaanan nyo yung tunubigat, tay tuloy tayo itong ibasa dito nga surat ni Carla dito probinsya tayo ng Ilocos Norte. Pingay pa mo gagayim ken kabsat nga karito sa barsaro nga parang ti programa tayo nga tinapalabas. Padaanan nyo ti Robert's Report. Adanto digiti national, international, ken local issues nga pagsasaritaan tayo sakbay ti panagibasa tayo kaditi pakasaritaan ti biag. Ken kaspaset ti tutulong mi kada kayo kayat mi nga ma-interview digiti sponsors tayo especially digiti tagikwa kaditi establishmento tapno no idasarda kada kayo no anya digiti serbisyo da tapno di kasta ada pamalpalatpatan nyo ada pangidasigan nyo kaditi dati nga papapanan nyo. No, ana digiti offer da, ana digiti ited da nga serbisyo para iti publiko, kaspaset ti negosyo gagayem kay absata, isu iti dasar tayo. May sa dito nga napanunutan tinumutibiyang tapno ti kasta makatulong kami iti dati programa tayo tinapalabas nga mangited kaditi damdamag pakiramanan na po digiti establishmento tapno adda ti pamalpalatpatan nyo kaditi ipaayda nga serbisyo. Agyaman ti ayat yung nagbuya ken dimngeg iti may kadwa nga parang ti programa tayo tinapalabas. Dito nga rin ti pagayam yun ni Robert de la Cruz kinadwa iti technical control ni Maki Paulino Agustin. Agkikita tayong tubanen papagayam into nubigat. Pinapalabas na palabas sa mga sangal tinusakbayan. Dahil di napalabas ang kaibigan ng gabalit ng panakapaay. Anong nasong sinagad? Ket may buyog sa inlet. Ano magarupos na paitang hulwa. Ngayon kas na kaparswaan tinulog. Ngit ni Rabi. Tungkor ang naraan sa patak mo umur ba po naman nam ano palabas ket may buwang de isyan ken garatga kagiddan pa naglungkot ng mutin sa masugat tinapalabas